Ada orang hiri lawan sidin. Sidin mana alim, sugih, bakaramat, wali, banyak murid, dimuliakan. Wajar orang hiri, wajar orang hendak menjatuhkan, wajar orang memfitnah, wajar orang memandir nang kada baik. Lalu ini orang nang hiri nya, bila orang hasad hiri itu selalu maintai mahadang menjaga kesalahan orang nang dihirinya. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Diceritakan bahwa seorang nabi adalah mengerjakan ibadah di atas bukit dan ada mata air hampir daripadanya. Maka lalu seseorang yang menunggang kuda dengan mata air itu, maka minum ia dan lupa ia akan kendinya. Lupa lawan apa itu ngarannya, tempat wadah duit. Kendinya ini tempat wadah duit. Sidin membawa, tertinggal yang ada di dalamnya 1000 uang emas, duit emas 1000 buting. Kemudian datang orang yang lain, maka mengambil ia akan kendi itu. Kemudian datang seseorang miskin yang memikul kayu api, kayu bakar, maka minum ia dan berbaring ia karena mengambil kesenangan. Bah minum barabah. Maka kembali orang yang menunggang kuda itu, maka tiada melihat ia akan kendinya, maka menangkap ia akan orang miskin itu, maka menuntut ia daripadanya akan kendinya, wadah duit emas tadi, dan menyiksa ia akan dia, maka tiada mendapat ia akan dia pada sisinya. Setelah digeledah, dicari kadada, maka membunuh ia akan dia, dimatii nang miskin tadi. Maka bersembah oleh Nabi itu, hai Tuhanku, apa ini? Yang mengambil kendi itu orang zalim yang lain, dan engkau keraskan akan ini yang zalim atas orang miskin hingga membunuh ia akan dia. Maka berfirman Allah Ta'ala bagi Nabi itu, berbimbang olehmu dengan ibadah engkau, maka bukan pekerjaan engkau mengetahui rahasia kerjaan Allah Ta'ala, bahwasanya orang miskin ini adalah ia dahulu membunuh akan bapak yang menunggang kuda ini, maka aku biarkan dia membalasnya, dan bahwasanya bapak bagi yang menunggang kuda itu adalah ia dahulu mengambil 1000 uang emas daripada harta yang mengambil kendi itu, maka aku pulangkan akan dia kepadanya daripada harta pusakanya. Nah, kisahnya kayak ini. Di zaman dahulu ada seorang nabi Allah Subhanahu wa taala, nang sidin ini gawiannya beribadat di atas bukit. Nah, di bawah bukit itu, di dekat bukit itu ada sumur, nang mana di sumur itu orang-orang musafir singgah minum. Nya kan di padang pasir itu kada kayak kita labihan banyu nyaman. Kita nikmat nang baharaga bener tuh banyu nyaman, kita kadang ngaleh. Coba mun pian ke timur tengah, Allahu Akbar lah. Bagaimana mereka sulitnya mencari air dalam perjalanan musafirnya. Ini Nabi ibadah. Nah, sidin beribadah itu melihat di bawah siapa-siapa nang singgah. Ada orang singgah nang inya tadi membawa 1000 keping emas dibuat dalam wadah. Kalau kita orang bahari menyambat ingkin kadut, kan ada kalau istilah ingkin berejut ya, kan wadah kain berejut itu bejeret bepuntal. Nah, ketika si musafir nang membawa kendinya, mau membawa wadah duit nang berisi 1000 keping emas ini minum, inya kada kaingatan
kenyamanan minum tak tinggallah wadah duit nang baisi 1000 keping emas nih. Jalan ada pulang orang singgah. Nah nang singgah ini melihat ada wadah duit diambilnya. Mbah mah ambil buka jalannya. Imbah itu pulangan ada orang fakir miskin. Nang si miskin ini minum juga. Imbah minum kenyamanan istirahat berabah taguringan di parak sumur tadi. Nang ampun duit nang awal nih merasa 1000 keping emas wadah itu tertinggal bepalingnya sekali bepaling ke sumur tadi dia menemukan si miskin tadi nang berabah ditangkapnya dipasungnya diinterogasinya diancamnya ikam kanang mambil ujar nang si miskin aku udah mambil dasar bujuraninya kadeda ya kah dasar bujuraninya kadeda mambil. Ringkas cerita sangit nang ampun duit tadi dibunuhnya matilah si miskin tadi. Nabi Allah nang beribadat nih di atas bukit nih betakon lawan Allah bahasa kita orang dapat wahyu lah protesnya lawan Allah Ta'ala. Ya Allah kenapa pian biarakan si miskin nang kada bersalah inya nang kada maambil duit kendi nang di dalamnya ada 1000 keping emas tuh nah inya kada maambil kenapa pian biarakan inya dipukuli disiksa disakiti sampai inya dibunuh padahal inya kada maambil. Jar Allah Ta'ala fa'auhallahu ilai istaghil bi ibadatik falaisa ma'rifatan asrarul mulki min sya'ni falaisa ma'rifatun asraral mulki min sya'ni. Beribadah aja ikam ni ikam kada tahu rahasianya nang aku nang tahu segala-galanya kam beribadah aja tahulah kenapa kan secara akal kita itu kada adil kalau Tuhan lah nang kada maambil mati dipukuli dibunuh. Nah lalu Allah buka inna hadzal fakira kana qad qatala abal faris. Tahukah kisahnya dan Allah Ta'ala rahasia di balik ini si fakir nang dibunuh ini dulu dia adalah pembunuh abah nang ampun amas tadi. Abahnya ampun amas tadi dibunuh oleh si fakir tuh dahulu kisahnya. Lalu pamakkantuhu minal qisas ku berikan ganjarannya. Jadi nang anak membunuh pulangan kan adil kala karena abah nang ampun kadut amas tadi dibunuh oleh si fakir miskin tadi lalu inya membunuh si fakir miskin. Wa inna abal faris qad akhadha alfa dinarin min mali akhid ad-durrah. Dan abahnya nang ampun amas 1000 kaping tadi itu juga lah nang maambil duit nang maambil nang nomor 2 tadi juga pahamkah dibulikakan Allah nang maambil dinar nang amas nang 1000 kaping nang nomor 2 itu duitnya dahulu dinarnya dahulu diambil oleh abah nang ampunnya nang minum tadi nang tertinggal tadi. Jadi kan pas tabulik dibulikakan Allah Subhanahu wa taala faradartuhu ilaihi min tarakatih atau tirakatih. Nah Allah bulikakan kan pas toh nang tatinggal duit nang pamulaan beisian abah nang abahnya ini dibunuh oleh si miskin tadi kemudian Allah balasakan inya membunuh si miskin dibunuh juga. Nah si miskin tadi dibunuh karena membunuh abahnya. Kemudian nang maambil duit itu nang maambil amas itu ampun inya juga dulu pernah diambil oleh abahnya nang membunuh si miskin tadi. Lalu jar Allah kubulikakan. Kalau pandangan kita manusia biasa kayak nang Allah Ta'ala tuh kada adil padahal dibalik itulah keadilan Allah.
Maka di sini jadi pelajaran. Kita jangan mempunis orang hanya dengan pandangan mata kita dan hanya dengan pendengaran kita. Kewajiban kita beribadah dan wajib baik sangka lawan Allah. Itu kada kawa kada. Karena Allah nang maha tahu segala-galanya. Ini sebutin kisah. Dan banyak kisah-kisah di balik hikmah itu. Ini bagi seorang hamba. Beda kalau masalah Nabi Khidir dan Nabi Musa. Kalau kita duduk di syariat, wajib. Ada orang jadi polisi, melihat orang memukuli orang lain, wajibnya menangkap. Jangan sangka baik nang kayak ini, salah. Itu melanggar tugas pulangan. Paham ya keleh? Ini tugasnya, ya kelak. Salah pulang kena. Ini urusan hati bagi kita nang kadada kewenangan tugas dan lain-lain. Ada kisah pembanding, artinya kita jangan hanya mengandalkan mata, telinga, melihat lalu mempunis orang, mendengar lalu menyambat orang. Jangan. Ada cerita yang di zaman dulu terjadi di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ini adalah Sultanul Aulia, sultannya para wali. Sidini sugih, saking sugihnya tasbih sedin nang 100 buting tu terbuat dari berlian. Ayo, tasbihnya berlian. Saking sugihnya, ampun maaf, bahasa kita kloset, tak wisi tah, nang jajakan kita najin buang air besar tah, jajakannya lawan tempat keluar entah terbuat dari berlian. Nah, ayo, adakah orang sugih di sini bisen wisi berlian? Adalah, cakanya kita nang kayak inilah umpat kawisi hari-hari, sehari mengwet sebiji. Ya kalau sehari mengwet sebiji. Saking sugihnya Syekh Abdul Qadir Jailani ini. Artinya hina benar berlian di mata sidin tak diulah wisi. Ringkas cerita, ada orang hiri lawan sidin. Sidin mana alim, sugih, bakaramat, wali, banyak murid, dimuliakan. Wajar orang hiri, wajar orang hendak menjatuhkan, wajar orang memfitnah, wajar orang memandir nang kada baik. Lalu ini orang nang hirinya, bila orang hasad hiri itu selalu maintai mahadang menjaga kesalahan orang nang dihirinya. Walaupun orang kada salah, nang bujur aja disalah-salahkannya. Ini orang bisa penyakit hasad. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Karena hasad itu masuk penyakit nang tuha, penyakit iblis. Hasad lawan Nabi Adam. Ringkas cerita, ini orang nang hasad tadi, ini orang berilmu juga. Sama, ini nang berilmu pada nang berilmu mahimpa akan. Nah, di zaman dulu itu banyak orang nang menjulung anak lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, Syekh, ini anak ulun tinggal, ulun titip lawan pian, lajariakan dan beri makani, diberi makani, dan kawitannya ini menjulungi. Bahasa kita anggaplah bayar SPP, tapi dilajari, dibimbing oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu nang hasad nih mahimpa akan menjinguk. Nah, kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani ini punya kebiasaan bila makan tuh beimbai lawan murid sidin. Makan beimbai lawan murid sidin. Nah, sidin kada banyak makan. Bila makan paha ayam dimakan sidin sapanggalnya dijulung lawan murid. Padahal murid tadi sudah ada hayam belain, sudah tambahannya. Ini ngarannya tabarrukan. Guru memberi berkah lawan murid. Bekasnya orang wali, bekasnya tuan guru itu membekas di dalam hati. Jangankan makanan yang dipegang oleh para ulama, jangankan makanan yang disentuh oleh para ulama dan dicicipi oleh para ulama, napasnya orang saleh hinak nang keluar di hidung orang-orang alim itu akan menghidupkan, memberikan semangat hati-hati orang nang menghirup udaranya. Kita ini sarwangan lawan orang alim, sarwangan lawan orang saleh. Udara nang kita hirup di seruangan itu membawa berkah. Begitu juga sebaliknya, napas orang-orang ahlul maksiat,
hinak orang-orang yang zalim. Itu kita umpat nah hirup, hinaknya akan membuat hati kita gelap. Nah, itu menurut para ulama dan di dalam kitab tadi. Lalu memberi berkah. Orang negara bahari ada. Bila ada tuan guru beilang ke rumah sidin, dipasani guru banyu pian jangan dihabisakan. Ulun memberi anak pian, desan anak ulun. Bapadah holo diambil banyu bakas tuan guru, dikinu makan lawan anak. Dasar alim anaknya. 41 ikung aja pian malakan nang kaya ini insyaallah ampi haus. Bujur lah. Ampi haus zahir batin tuh maksudnya. Makanya orang negara kan bila beranak, anak tuh genap 41 hari dibawa ziarah ke masjid sini. Kan Habib Ibrahim ziarah. Kemana lagi ziarahnya? Ka Syekh Surgituan, ka Kubah Dingin, ka Hulu Benua, dibawa ziarah. Tuh napan itu maksudnya? Tabarruk, mengambil berkahnya. Bila orang tuh kedahakon mengambil berkat, tandanya orang sombong. Habis saya sudah kisah. Bila orang tuh mau mengambil berkah, tandanya orang tawadhu. Ini mengambil berkah tuh bisa dengan orang saleh, orang alim, dengan Al-Quran, dengan salawat, dengan orang wali, makamnya orang wali, dengan masjid dan lain-lain. Sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena para nabi, para rasul, para aulia, wa ja'alahum mubaraka, Allah jadikan mereka penuh dengan keberkahan. Nah, jadi jangan mahimpa akan ini pas nih nah. Pas nih momentumnya aku mempitnah Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu ini nang hasad buka mencari kawitan nang dijulungi Syekh Abdul Qadir tadi dengan daging nang sapanggal tadi. Padahal ini tambahan aja. Makanan nang lain sudah banyak disediakan Sidin sugih. Sidin muliakan murid Sidin beri makani. Bahkan makanan nang dijulung lawan murid itu lebih nyaman daripada makanan nang Sidin makan. Lalu ujar nang hasati datang lawan kawitan nang murid Sidin tadi. Wahai fulan bin fulan, wahai abahnya pian tahukah anak pian di rumah Syekh Abdul Qadir Jailani diberi makani makanan sisa. Aku melihat dengan mata kepalaku. Anak pian tuh kayak budak di rumah Syekh Abdul Qadir Jailani. Anak pian tuh kayak pembantu kada dilajari. Nang kawitan mendengar anak nang kayak tadi, maka sudah kujulung duit ya. Mendengar anak kayak budak, langsung darah naik. Tinggi darah. Langsung ismusi. Ismusi kah? Apa? Imusi. Langsung menderendang. Langsung datang ke rumah Syekh Abdul Qadir Jailani. Betakun kada. Nah ini nih, mendengar sapihak aja. Ya ini penyakit. Langsung bermamai. Wahai Abdul Qadir Jailani, kada mengiau guru lagi. Besisi lawan Sidin. Wahai Abdul Qadir Jailani, mengapa engkau perlakukan anakku seperti budak? Mengapa engkau beri makannya dia makanan sisa? Syekh Abdul Qadir Jailani senyum ya. Karena Sidin kada salah. Sudah, aku mengantar anak ke sini bukan dijadikan budak. Aku ingin anakku dilajari. Sudah anakku mana? Ku bawa bulik demini juga. Senyum ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya sudah bawa bulik. Dibawa bulik. Berjalan nih. Dibawa bulik. Nang abah ini orang mengaji juga. Orang berilmu juga. Cuman emosi tadi. Kadang emosi tadi menghilangkan ilmu dan lain-lain. Lalu nang abah menakuni lawan nang anak. Masalah fikih. Nak, aku betakun. Kalau ada masalah kayak ini. Kayak apa hukumnya? Dijawab oleh nang anak. Bujur. Nah kalau ada masalah hukum nang kayak ini kayak panak, dijawab oleh nang anak. Bujur pulang jawabannya. Beberapa pertanyaan semua nang ditakunakan masalah fikih lawan nang anak, semuanya dijawab oleh nang anak. Bujur bertaan. Nah jenang abah, astagfirullahalazim, berarti aku salah nah. Berarti anakku ini kada diulah budak. Anakku ini bujur-bujur dilajari oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Nak, ayo kita bulikan. Belum sampai ke rumah. Bahari kan lambat sampai berjalan. Cak demi ini bebintor telakas sampai, ya kah? Atau berkendaraan lakas sampai, bebulik pulangan. Paling ada Syekh Abdul Qadirnya. Assalamualaikum ya Syekh. Kan hanya pulang mengiau Syekh. Tadi besisi, hanya mengiau Syekh pulangan. Minta maaf, minta ampun ulun lawan pian. Ulun sudah salah sangka lawan pian. Ulun jahat sangka lawan pian.
Ternyata bujur anak ulun pian lajari, ulun takuninya dapat beratan menjawab hukum-hukum fikih wahai Syekh. Kembali terima anak ulun jadi murid pian. Afajar Syekh Abdul Qadir jadi fatahallahu, Allah sudah membuka lawan anakmu akan ilmu. Sekarang Allah Ta'ala menutup pintu ilmu itu untuk anakmu. Maaf ya Syekh Abdul Qadir Jalani, kada kawa lagi aku menerima. Allah sudah menutup pintu itu dengan sifatmu yang jahat sangka dengan aku. Menyesal sampai tuha ini nang anak dikajiakan kalain kada mau alim-alim lagi. Ilmunya hilang karena apa? Karena kalakuan nang kawitan katulahan lawan guru daripada nang murid. Maka ini bahaya. Ujar para ulama, banyak anak nih pintar nih, tuntung belajar, kenapa kada berberkah ilmunya, diselidiki, ternyata abahnya jahat akhlak lawan gurunya, lawan ulama. Ternyata nini kainya jahat akhlaknya karena jahat sangka dengan gurunya. Lalu hukumannya anaknya, cucunya kada mau dialimakan oleh Allah. Di sini pelajaran. Nabi Allah aja ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan memutuskan sesuatu hanya dengan satu pandangan dan hanya dengan pendengaran. Maka berbaik sangkalah kita kepada Allah. Berbaik sangkalah kita kepada hamba-hamba Allah. Karena dibalik sesuatu yang Allah Ta'ala takdirkan, yang Allah Ta'ala tentukan, yang Allah Ta'ala berikan, itu pasti ada hikmah-hikmah yang tersembunyi yang kadangkala kita tidak diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini latihan agar kita ridha lawan Allah. Karena bila kada ridha itu su'ul khatimah, bahayanya. Orang nang tuhuk kada ridha dengan Allah, na'udzubillah su'ul khatimah. Iblis kada ridha dengan ketetapan Allah, hormati Nabi Adam, sujud lawan Nabi Adam. Iblis kada terima, apa habar? Iblis jadi laknatullah, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fir'aun kada ridha, Fir'aun kada senang dengan keputusan yang Allah berikan. Jar Allah taat-taat lawan Musa, umpati Nabi Harun alaihi wassalam, tapi Fir'aun menentang. Karun kada ridha dengan hukum yang Allah Ta'ala berikan, dia celaka sampai sekarang. Namrud juga demikian, Haman pun demikian. Orang-orang yang hebat, orang-orang yang besar, orang-orang yang mempunyai kekuatan, satu kesalahan mereka, protes dengan ketetapan Allah, menentang dengan perintah Allah. Akhirnya mereka celaka dunia dan akhirat. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Kemudian sedikit lagi, dan ketahui olehmu bahwasanya yang dituntut daripada hamba itu ibadah yang menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita disuruh mencari gawian ibadah nang maulah parak lawan Tuhan. Makanya kita malam Jumat nih sembahyang, beribadah, ilmu. Jar guru sekumpul, kaji, gawi. Kita nuntut ilmu, kita laksanakan. Disitulah ada praktik. Makanya para wali-wali itu menterbiah muridnya beribadah, ilmu, ibadah, ilmu, ibadah. Dua ini. Ilmu itu sebagai bahan dasarnya, ibadah itulah hasil daripada ilmu. Dan tatkala adalah mengingatkan akan mati itu sebesar-besar sesuatu yang memberi manfaat pada ibadat, maka menyebut hamba akan dia di sini, maka hamba berkata. Nah, jadi bab yang terakhir ialah mengingat kematian. Ini terakhir. Artinya apa? Rida-rida dulu kita lawan Allah, hanyar mati. Mafhumnya jangan kada rida lawan Allah. Bila kita kada rida dengan takdir Allah, meninggal dunia kita bahaya. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah beri kita taufik, hidayah, inayah, agar kita menjadi orang yang selamat dunia dan akhirah, bahagia dunia wal akhirah, kabul segala hajat dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilaan. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayy ya qayyum ya badi'is samawati wal arham rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa lidina wa ma ba'ana sujuna wa li jami'il mu'minina wa muslimin wa samad rahman rahim. Allahumma irzuqna fahma nabiyyina habiyal muslimin wal malaikati rahim. Allahumma ij'alna waj'al awladana min ahli al-'ilmi wa min أهل الخير ولا تجعلنا وإياه من أهل السوء إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وبتوفيقك إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله.